Oke, sanak. Pernah sanak mandanga lagu model ko, ah? Cinto denai hanyolah Om Cotok surang. Oh, ndak, salah, salah, salah. Iko lah uni kito, Ni Yen Rustam yo, sanak. Jadi, wak ka batatanyo ka Ni Yen agak saketek, Ni Yen, ah. Sajak bilo Ni Yen jadi artis? Kalau rekaman, Ya? Rekaman tahun 95. Tahun 95 jo siapo Ni Yen pernah rekam pertamo? Kokeng dulu. Ado produser dari Padang. Sudah tu Minang Record. Minang Record mode tu yo. Siapo artis pertamo, lagu pertamo nan Ni Yen bawakan dulu? Maksudnya lagu yang Lagu pertamo rekaman ya? Oh, lagu Gamai. Lagu Gamai, ya? Iyo, lagu Reggae Migamat. Kalau lagu Album Pulang Lauda, itu album kaampek. Oh, Album Pulang Lauda lagu kaampek tu, yo? Album kaampek. Oh, mode tu. Iya. Jadi, ko lah Ni Yen Rustam sanak, wakatu masih sekolah-sekolah dulu le mah, lah populer lagu liau gitu, ah. Kini ko le basobok dalam keadaan sehat walafiat yo, jo awak sanak, yo. Jadi, untuk sanak-sanak nan kangen samo Ni Yen Rustam, tatap pantau channel YouTube liau. Apo namonyo, Ni Yen? Yen Rustam Official, samo Yen Rustam Studio. Ah, Yen Rustam Official sama Yen Rustam Studio. Tapatah lidah awak, eh. Tapatah lidah. Kalau kini tinggal di ma, Yen? Di Sulik Aia. Di Sulik Aia. Di Solok, di Tanjuang Bingkuang. Di Solok, Tanjuang Bingkuang, mode tu. Kalau suku, Ni Yen? Caniago. Oh, Caniago. Caniago. Kalau di Sulik Aia, uni ngaku induak kan? Sukunyo Limo Panjang namonyo. Oh, Limo Panjang namo yo. Suku Limo Panjang. Oh, betul. Berarti Caniago suku ni yo? Ya. Sasuku wak jo ni. Oh, iya. Sasuku wak jo ni. Sasuku wak jo ni. Iya. Iyo. Sanak awak pun manyalo. Iyo, manyalo. Manyalo tulang saketek Caniago, dia tulang Yen Rustam. Iya, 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 iya. Banyak mamak Yen Rustam. Jadi, Ni Yen kini ko ka pulang ka Solok, yo? Iya. Saketek Ni Yen, wakatu Ni Yen, apo pesan-pesan atau carito-carito ancaknyo untuk pemirsa nan manonton Ni Yen ko kini ko, kato-kato indahnyo gitu, ah. Oh, iya. Untuk sanak kasudolahnyo, yo. Tolong support, yo. Tingkatkan kembali tradisi-tradisi Minang awak. Jangan lupo lagu-lagu Minang. Kalau suko buliah lagu-lagu yang lain, tapi lagu Minang jangan lupakan, ya. Oh, gitu. Betul. Oke, semangat. Semangat ke sana. Berarti, terimo kasih juo Ni Yen untuk nan manonton sadoalah, yo, Mak, yo. Terima kasih banyak sadoalahnyo, lah mansupport kami. Lah acok mah, like, ya, komen dan subscribe di YouTube kito bersama, ya. Oh, oke. Tetap YouTube Yen Rustam, Yen Rustam Official, samo Yen Rustam Studio. Kalau Yen Rustam Studio tu lagu-lagu lawas. Oh, deh tu. Mode tu mah dunsanak panyampaian Ni Yen dunsanak. Berarti lah bara tahun Ni Yen bakarya di entertain ko kah? Kalau berkarya, ya, kalau dari 95, ya? 95, tapi kalau naik panggungnya dari kelas 6 SD. Oh, betul, Mak, ya. Kelas 6 SD, Pak. Oke lah, semoga untuk Ni Yen sukses selalu, panjang umur dan sehat selalu, samo awak jo keluarga. Amin, ya Rabbal alamin. Jaya selalu, Ni Yen. Amin. Oke, salam untuk Ni Yen kapado dunsanak Sumbar di mano pun barado, khususnyo urang awak sadoalah Minang ko tu. Salam juo urang Solok lah, Ni Yen di Solok ko lah. Begitu. Oke, guys. Salam lestari dari kami. Salam lestari dari Ni Yen Rustam. Oke, guys.